Fàilte, a chàirdean, a chum seirbheis na Nollaige air-loidhne. An toiseach, bu toil leam taing a thoirt dha na h-uile duine a tha air a bhith a' gabhail pàirt, chan ann san t-seirbheis againn an-diugh, ach anns na seirbheisean uile a tha sinn air a bhith a' clàradh fad nam mìosan. Chuir sinn air dòigh an t-seanail seo mar iomairt eadar an dà eaglais Ghàidhlig ann an Dùn Èideann, Eaglais nam Manach Liath, agus ann an Glaschu, Eaglais Ghàidhlig Chaluim Chille. Agus tha buill bhon dà choitheanal sin air a bhith a' gabhail pàirt anns na seirbheisean seo agus tha sinn taingeil airson na tha iad air a dhèanamh. Ach tha daoine air a bhith a' gabhail pàirt anns na seirbheisean seo à iomadh àite, eadar Leòdhas agus Argentina, eadar Uibhist agus an Ruis, eadar an Eilean Sgitheanach agus Canada, eadar an Eaglais Bhric agus Siorramachd Pheairt agus àiteachan eile cuideachd a bharrachd air Glaschu agus Dùn Èideann fhèin. Bu toil leam taing a thoirt dhuibh uile airson searmonan a chlàr sibh, airson a bhith a' seinn, leughaidhean a chlàradh dhuinn cuideachd, airson a h-uile rud a tha sibh air a bhith a' dèanamh. Tha sinn fìor, fìor thaingeil, is tha mi cinnteach gu bheil mi a' bruidhinn chan ann às mo leth fhèin, ach às leth an dà choitheanal cuideachd. Bu toil leam taing a thoirt cuideachd don Urramach Melvin Wood, moderator eadar-amail Eaglais Ghàidhlig Chaluim Chille, a tha air a bhith a' deasachadh na seirbheisean seo agus gan cur air-loidhne, agus 's e obair fhada a th' ann agus tha e air a bhith ga dhèanamh cho math thairis air na mìosan seo. Tapadh leibh gu mòr, a Mhelvin. 'S e bliadhna dhoirbh a tha air a bhith ann do dh'iomadh duine. Bliadhna mar nach robh bliadhna eile nar beatha. Agus tha e air a bhith a' sealltainn dhuinn ann an iomadh dòigh cho caochlaideach agus cho mì-sheasmhach 's a tha iomadh rud anns an t-saoghal a tha seo. Cha robh càil a dh'fhios aig duine sam bith againne aig toiseach na bliadhna mar a bha cùisean a' dol a bhith aig ceann eile na bliadhna. Cha mhòr ann am priobadh na sùla dh'atharraich a h-uile rud leis a' ghàlar seo a' sgapadh air feadh an t-saoghail cho luath agus a' dèanamh sgrios cho uabhasach ann an iomadh dòigh anns gach tìr. Ach tha earbsa againn agus tha creideamh againn ann an rudan a tha seasmhach. Oir tha sinn a' creidsinn ann an Dia air nach tig atharrachadh no sgàil tionndadh. Agus gu sònraichte aig àm seo na bliadhna, tha sinn a' cuimhneachadh agus a' meòrachadh air geallaidhean Dhè, na geallaidhean aige a tha cho daingeann 's a tha cho seasmhach. Agus gu sònraichte an gealladh aige do shluagh Israel gun tig Mesias nam measg. Agus tha sinn a' cuimhneachadh air mar a thàinig an gealladh sin gu buil, mar a thàinig e gu bhith air a choileanadh ann am breith Ìosa. Mar a thàinig facal Dhè, facal a chruthaich a h-uile rud a tha ann, facal a bha a' stiùireadh Israel anns an lagh agus ann am fàidheadaireachd agus ann an searmonachadh, mar a thàinig am facal sin ann an cruth an duine, ann am feòil, a thàinig gus solas a thoirt dhuinne a bha a' siubhal ann an dorchadas, a thàinig a shireadh agus an teàrnadh an nì sin a bha caillte. Agus anns na leughaidhean againn, agus anns na laoidhean a bhios sinn a' seinn aig àm sa na bliadhna, tha sinn a' cuimhneachadh a gheallaidhean, tha sinn a' cuimhneachadh na rinn e airson a shluaigh, agus tha sinn a' cur ar n-earbsa às ùr anns a gheallaidhean, agus tha sinn a' cur ar creideamh às ùr anns an a-mhàin a tha earbsach. Tòisichidh sinn ann a bhith a' seinn a chum cliù an Tighearna, an laoidh O Thig, O Thig Emmanuel, agus mar as àbhaist bidh na faclan a' nochdadh air an sgrìn, agus faodaidh sibh a bhith a' seinn còmhla ri Bria, ar caraid Bria Mason a tha a' seinn, no dìreach a bhith ag èisteachd rithe agus a' meòrachadh air teachdaireachd an laoidh, dìreach mar a thogras sibh. O thig, O thig, Emmanuel. O thig, O thig, Emmanuel, Leughaidh sinn bho thoiseach an 9mh caibideil an leabhar Isaiah. Gidheadh, cha bhi an duilghearg mar a bha e ri linn na h-amhair, nuair a bhuail e gu h-aotrom an toiseach talamh Shebulon agus talamh Naphtali, agus na dhèidh sin bhuail e na bu truime e, air slighe na fairge, taobh thall Iòrdain, Galile nan Cinnich. An sluagh a bha a' siubhal ann an dorchadas, chunnaic iad solas mòr. Iadsan a bha nan còmhnaidh ann an tìr sgàil a' bhàis, dh'èirich solas orra. Rinn thu an cinneach lìonmhor, nach do mheudaicheadh thu an aoibhneas? Rinn iad gàirdeachas nad làthair, mar ghàirdeachas anns an fhoghar, mar a nì daoine gàirdeachas nuair a rinneas iad a' chreach. Oir bhris thu cuing a' gheallaidh, agus bata a ghuailne, slat an fhir a shàraich mar ann an là Mhidiain. Oir tha gach uile chath an fhir-chogaidh le cruaidh mairt, agus aodach air a thumadh ann am fuil. Ach bidh seo a' losgadh agus connadh airson an teine. Oir rugadh dhuinn duine cloinne, thugadh dhuinne mac, agus bidh an uachdaranachd air a ghualainn, agus goirear mar ainm dheth Iongantach, Comhairliche, an Dia cumhachdach, an t-Athair sìorraidh, Prionnsa na sìthe. Air fàs a uachdaranachd agus air a shìthe cha tig crìoch, air cathair riaghaill Dhàibhidh, agus air a rìoghachd a chuma-daingneachadh agus a socrachadh le breitheanas agus le ceartas, o seo a-mach agus gu sìorraidh. Bheir iad Tighearna nan sluagh seo gu crìch. Seo facal an Tighearna. Amen. Gairmeamaid a-nis air ainm an Tighearna, agus dèanamaid ùrnaigh, a' cleachdadh na h-ùrnaigh eadar-eaglaisich airson na seachdain seo. A Thighearna, bi faisg oirnn, agus air gach aon air a bheil miann airson d' aicill fhèin. Tha sinn a' toirt taing dhut airson gealladh na Nollaige, a choileanadh le breith Ìosa. Deònaich gun gabh sinn ris a' ghealladh, agus gun gabh sinn pàirt ann an dòchas a' gheallaidh. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Thighearna, bi faisg oirnn, agus air gach aon air a bheil miann airson d' aicill fhèin. Tha sinn ag ùrnaigh airson na feadhna a tha aonranach agus fo dhragh, airson na feadhna a tha fo iomagain agus eagal. Bi faisg orra mar a tha thu faisg oirnn. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Thighearna, bi faisg oirnn, agus air gach aon air a bheil miann airson d' aicill fhèin. Tha sinn ag ùrnaigh airson ar teaghlaich, ar coimhearsnachdan agus ar dùthcha. Glèidh sinn an-diugh, agus deònaich dhuinn neart ùr a-màireach. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Thighearna, bi faisg oirnn, agus air gach aon air a bheil miann airson d' aicill fhèin. Tha sinn a' toirt taing dhut, oir tha thu maille rinn anns gach càs. Tha sinn a' gabhail às ùr ris a' ghealladh a thugadh dhuinn ann am breith Ìosa. Deònaich dhuinn solas Chrìosda anns an dorchadas, agus dòchas air feadh an t-saoghail. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. Agus a-nis, mar a theagaisg an Tighearna do na deisciobail, tha sinne ag ùrnaigh. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm. Thigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air thalamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd agus an cumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Seinneamaid a-rithist a chum cliù an Tighearna, an laoidh Èist san Iarmailt, òran binn. Èist san iarmailt, òran binn, glòir gun chrìch do Rìgh nan rìgh. Sìth air thalamh is tròcair fhèin, Dia is duine rèidh ri chèile. Dùisgibh suas, o naoimh gu lèir, 's freagraibh gairm bhuainn nan speur. Tog an talamh 's nèamh an guth, Leughaidh sinn facal an Tighearna a-nis ann an Soisgeul Lùcais, an 2na caibideil agus a' leughadh an toiseach. Anns na làithean sin, chaidh òrdugh a-mach o Chèasar Augustus an saoghal uile a bhith air a chlàradh. B' e seo a' chiad chlàradh a chaidh a dhèanamh nuair a bha Quirinius na riaghladair air Siria. Agus chaidh iad uile gus a bhith air an clàradh, gach aon gu a bhaile fhèin. Chaidh Iòseph cuideachd suas o Ghalile à baile Nasaret gu Iùdea, gu baile Dhaibhidh, ris an canar Betlehem, a chionn 's gum b' aoibhneach e do theaghlach agus do shliochd Dhaibhidh, airson 's gum biodh e air a chlàradh còmhla ri Moire, a bha fo ghealladh pòsaidh aige, agus i trom le leanabh. Agus thachair, nuair a bha iad an sin, gun tàinig an t-àm airson 's gun toireadh i an leanabh a-steach dhan t-saoghal. Agus rug i a ciad ghin mic, agus phaisg i e ann an aodach soidhne, agus chuir i na laighe ann am pràsaich e, a chionn 's nach robh àite anns an taigh-òsta dhaibh. Amen. Tha mi cinnteach gu bheil a h-uile duine aig a bheil Gàidhlig eòlach air an dà laoidh Nollaig, Talla Chrìosda agus Leanabh an Fhàidh, agus bidh cuid de dhaoine den bheachd nach eil laoidhean Nollaige sam bith eile ann, ach chan eil sin fìor. Nuair a bha Alasdair MacGilleMhìcheil a' dol mun cuairt air a' Ghàidhealtachd anns an 19mh linn, chruinnich esan laoidhean Nollaige ann an cùpla àite, agus chan ann a-mhàin, mar a bhios sibh an dùil, ann an àiteachan leithid Eriskay agus Barraigh agus Uibhist a Deas, ach cuideachd ann an Leòdhas. Seo laoidh a chruinnich esan bho fhear an Aonghas Gunnach ann an Nis ann an Leòdhas, agus bidh ar caraid Àdhamh Dàmar ga sheinn. Tha Àdhamh a-nis air Alba fhàgail, tha e a' fuireach an-dràsta ann an Canada, ach tha sinn fìor thoilichte, Àdhaimh, gu bheil e comasach dhut pàirt a ghabhail anns an t-seirbheis seo. So, Duan Nollaig, air a sheinn le Àdhamh Dàmar. Horò, horò, beannaichte. Horò, horò, beannaichte. Horò, horò, beannaichte. O beannaichte an Rìgh, dam bi sinn a' seinn. Nochd oidhche Nollaige mòire, rugadh Mac na Màiridhe. Ràinig a bhonn an làr, Mac nam buadh a-nuas on àrd, dhealraich nèamh is cruinn dha, orra biodh aoibh. Horò, horò, beannaichte. Horò, horò, beannaichte. Horò, horò, beannaichte. O beannaichte an Rìgh, dam bi sinn a' seinn. Sèimh saoil dha sona nèamh dha fiadh ràinig a bhonn an làr. Faoghal Rìgh dha fàilt uain dha, Rìgh nam buadh uaineanna. Shoillsich cluain is cluanta dha, orra biodh aoibh. Horò, horò, beannaichte. Horò, horò, beannaichte. Horò, horò, beannaichte. O beannaichte an Rìgh, dam bi sinn a' seinn. Shoillsich frìth dha, shoillsich fonn dha, nùil nan tonn le fonn nan tràgh. Ag innse dhuinn gun d' rugadh Crìosd, Mac Rìgh nan rìgh, Tighearna nan slàint. Shoillsich grian nam bonn a bhàrd dha, orra biodh aoibh. Hurrah, hurrah, beannaichte. Hurrah, hurrah, beannaichte. Hurrah, hurrah, beannaichte. O beannaichte an Rìgh, dam bi sinn a' seinn. Shoillsich ceudh is cruinne còmhla, dh'fhosgail Dè an dòmhnaich doras, a Mhic bhur aghaidh greas gam còmhnadh, Crìosd an dòchais còmhla an t-sonais. Beannaichte an Rìgh dam bi sinn a' seinn, orra biodh aoibh. Orra, orra, beannaichte. Orra, orra, beannaichte. Orra, orra, beannaichte. O beannaichte an Rìgh, dam bi sinn a' seinn. Tha seo làn facal, agus làn facal còmhla ri Dia agus beatha facal Dia, còmhla ri Dia anns an toiseach. Chaidh a h-uile rud a dhèanamh troimhe-san agus às aonais-san, cha deach aon rud a dhèanamh a chaidh a dhèanamh. Anns am bha beatha agus b' e a' bheatha sin solas dhaoine. Tha an solas a' soillseachadh anns an dorchadas agus cha tug an dorchadas buaidh air. Thàinig duine a chaidh a chur o Dhia, b' ainm dha Eòin. Thàinig e mar fhianais airson fianais a thoirt mun t-solas, gus an creideadh na h-uile troimhe-san. Cha b' esan idir an t-solas, ach thàinig e mar fhianais mun t-solas, mar solas fìor, a tha a' soillseachadh a h-uile neach a' tighinn dhan t-saoghal. B' e rùintean Dhè bho shìorraidheachd a Mhac a chur san fheòil, 's a chur a-nuas don t-saoghal seo, 's bhith air a bhreith le Eòin. Ghineadh leis an Spiorad e, le cumhachd Rìgh na glòir, is rugadh ann an stàball e, 's gun àite aig' san taigh-òst. Mun èirich grian a' mhadainn ud air machraichean an treud, bha buachaillean nan càraid 's iad fada leis an sprèidh, 's na h-ainglean leis an teachdaireachd air tighinn a-nuas bho nèamh, ag innse mun Mhesiah bha air a bhreith am Bethlehem. An uair a dh'fhalbh na h-ainglean, thuirt na buachaillean ra chèil', Thigibh agus faicibh na dh'fhoillsicheadh dhuinn fhèin. Dh'fhalbh iad is chunnaic iad mar thuirt ainglean nèimh, bha naoidhean anns a' phrasaich 's Moire a mhàthair 's i cho sèimh. Dh'innis iad mun teachdaireachd a thàinig thuca bho nèamh, mu thimcheall a' Mhesiah bha ann an gealladh Dhè. Bha Moire 's i gu sàmhach ga beachd smaoineachadh air gnè, na dh'innseadh leis na h-ainglean dhi gum b' e siud Ìosa fhèin. Bha e anns an t-saoghal, agus ged a chaidh an saoghal a dhèanamh troimhe, cha do dh'aithnich an saoghal e. Thàinig e gu a chuid fhèin, ach cha do ghabh a chuid fhèin ris. Ach dhan fheadhainn a ghabh ris, dhan fheadhainn a chreid na ainm, thug e dhaibh còir a bhith nan cloinn do Dhia, a rugadh chan ann o fhuil, no o mhiann na feòla, no o thoil duine, ach o Dhia. Chaidh am Facal a dhèanamh na fheòil, agus ghabh e còmhnaidh nar measg. Chunnaic sinne a ghlòir-san, mar ghlòir an aon-ghin on Athair, làn gràis agus fìrinn. Tha Eòin a' toirt fianais mu dheidhinn. Tha e ag èigheach ag ràdh, 'S e seo esan air an do bhruidhinn mi, tha am fear a tha a' tighinn às mo dhèidh air thoiseach orm, o chionn 's gun robh e romham. Às a lànachd-san fhuair sinn uile gràs às dèidh gràis. Oir chaidh an lagh a thoirt tro Mhaois, ach thàinig gràs agus fìrinn tro Ìosa Crìosd. Chan fhaca neach sam bith Dia riamh, ach rinn Dia an t-aon-ghin Mic a th' ann an com an Athar follaiseach e. O thig, sluagh dìleas, aoibhinn agus buadh mhòr, o thigibh le mòr-aoibhneas gu Betlehem. Thigibh is faicibh Naoi an Rìgh nan Aingeal, ga sleuchdaidh le ùmhlachd, ga sleuchdaidh le ùmhlachd, ga sleuchdaidh le ùmhlachd, Rìgh na glòir. O ainglean na glòire, seinnibh gairm buaidhe, a' lìonadh na nèamh le fuaim ur cruth-tenòir. Glòir agus moladh biodh do Dhia sna h-àrdibh, ga sleuchdaidh le ùmhlachd, ga sleuchdaidh le ùmhlachd, ga sleuchdaidh le ùmhlachd, Rìgh na glòir. O fàilte don Tighearna, rugadh thu mar saoradh, do t-ainm-sa ro-uasal gu ro-chliù gu sìor. Facal an Athar, nis air teachd san daonnachd, ga sleuchdaidh le ùmhlachd, ga sleuchdaidh le ùmhlachd, ga sleuchdaidh le ùmhlachd, Rìgh na glòir. A chàirdean, ge b' e an t-àite anns a bheil sibh an-diugh, tha mi ag ùrnaigh gach beannachd oirbh aig àm na Nollaige agus àm na Bliadhna Ùire. Gun coimhead sìth Dhè a tha thar gach uile thuigse, ur cridhe agus ur n-inntinn ann an Ìosa Crìosd. Agus gun robh beannachadh Dhè uile-chumhachdaich, an t-Athair, am Mac agus an Spiorad Naomh, maille ribh a-nis agus gu sìorraidh. Amen. Nollaig chridheil dhuibh uile agus bliadhna mhath ùr, no bliadhna ùr mhath mas fheàrr leibh, nuair a thig e. Anns an dealachadh bidh ar caraid Bria Mason a' seinn a-rithist an laoidh ainmeil Tàladh Chrìosda. Mo ghaol, mo ghràdh, is mi do liù, meannt is ùr is mèimh na sùgh, mo mhac an àlainn cè do chù, chan fhiù mi fhèin a bhith ad ghabhail. Alleluia, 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 alleluia. Mo ghaol an t-sùil a sheallas tlàth, mo ghaol an cridhe tha lìont le gràdh, ged is leanabh thu gun chàil, is lìonmhor buaidh tha ort a' fàs. Alleluia, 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 alleluia. 'S tusa grian-gheal an dòchais, chuireas dorchadas air fògairt, bheir thu clann don bhò-staid bhrònaich, gnìomhachd, soilleireachd is eòlas. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.